Технологисем аталаннӑ тапхӑрта интернет уҫлӑхӗнче те тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсене тивӗҫме пулать. Ҫавӑн пекех тухтӑрсем патне те ҫырӑнма ансат та меллӗ. Анчах та электронлӑ регистратурӑпа усӑ курма хӑнӑхнисене пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Тухтӑр патне ҫырӑнас тесен малашне патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталне кӗме тивӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствин медицинӑн информаципе аналитика центрӗн ертӳҫи Александр Родионов журналистсемпе тӗл пулнӑ май хыпарларӗ. Асӑннӑ портал урлӑ малтан та ҫырӑнма пулнӑ-ха, анчах та статистика палӑртнӑ тӑрӑх, компьютер, планшет-телефон урлӑ интернета кӗрекенсенчен чылайӑшӗ хӑнӑхнӑ йӑлапа республикӑра йӗркеленӗ электрон регистратурӑпа усӑ курнӑ. Малашне вара электрон регистратура урлӑ ҫырӑнма май пулмӗ. Вӑхӑтлӑха унпа тӳлевлӗ тухтӑр патне лекес текенсем усӑ курма пултарӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, сыватмӑшсенчи регистратурӑсем урлӑ, Шупашкар хулинче вара колл-центрсем урлӑ ҫырӑнмалли майсем сыхланса юлӗҫ. Ҫавӑнпа та интернетпа усӑ курманнисем те тухтӑр патне лекмесӗр юлмӗҫ. Медицина тытӑмӗ интернетпа ҫыхӑнни тухтӑрсен ӗҫне те ҫӑмӑллӑх кӳрет, чирленисене те пӗр тухтӑр патӗнчен теприн патне ҫӳрессинчен хӑтарӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пирӗн тата ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ. Телемедицина майӗпе районти тухтӑрсем республика тухтӑрӗсемпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Хулари тухтӑрсем пациентсене канаш параҫҫӗ, лечени методӗсене тӗрӗс-тӗкел тӑваҫҫӗ. Ҫапла пирӗн пациентсем хӑйсен вӑхӑтне перекетлеҫҫӗ, хулана каймалла мар, малалла медицина докуменчӗсем электронна базӑра пулаҫҫӗ.